Прыпынак, дыспетчарская станцыя Вяснянка. Наступны прыпынак Нарачанская. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Прыпынак Нарачанская. Наступны прыпынак Мінск-Арэна. Наступны прыпынак Мінск-Арэна. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Прыпынак Мінск-Арэна. Наступны прыпынак Універсітэт фізікі. Наступны прыпынак Універсітэт фізікі. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Прыпынак Універсітэт фізікі. Наступны прыпынак Радужная. Наступны прыпынак Радужная. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Прыпынак Радужная. Наступны прыпынак Крупцы. Наступны прыпынак Крупцы. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Прыпынак Крупцы. Наступны прыпынак Футбольны манеж. Наступны прыпынак Футбольны манеж. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Прыпынак Футбольны манеж. Наступны прыпынак Площа государственной флага. Реклама что рубля российских тоже. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Прыпынак Площа государственного флага. Наступны прыпынак Рэспубліканскі цэнтр тэніса. Прыпынак Рэспубліканскі цэнтр тэніса. Наступны прыпынак Камсамольскае возера. Наступны прыпынак Камсамольскае возера. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Прыпынак Камсамольскае возера. Наступны прыпынак Гвардзейскае. Наступны прыпынак Гвардзейскае. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Прыпынак Гвардзейскае. Наступны прыпынак Гасцініца Юбілейная. Наступны прыпынак Гасцініца Юбілейная. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Прыпынак Гасцініца Юбілейная. Наступны прыпынак Замчыша. Наступны прыпынак Замчыша. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Прыпынак Замчыша. Наступны прыпынак Плошча Свабоды. Наступны прыпынак Плошча Свабоды. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Прыпынак Плошча Свабоды. Наступны прыпынак Леніна. Наступны прыпынак Леніна. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Прыпынак Леніна. Наступны прыпынак Кірава. Канцавы прыпыначны пункт. Калі ласка, пакіньце транспартны сродак. Наступны прыпынак Кірава. Канцавы прыпыначны пункт. Калі ласка, пакіньце транспартны сродак. Прыпынак Кірава. Канцавы прыпыначны пункт. Калі ласка, пакіньце транспартны сродак.